Nuɣal-d ɣer ɣur-wen am akken nuɣ tannumi, azul fell-awen, mselxir fell-awen daɣenni. Nessaram d akken neqqimet ad nesɛeddit lewqat igerrzen. Rezqi, amek akken isem-ik? Kamal. Kamal. Bɣiɣ ad d-ḍseɣ. Alors, Kamal, azul fell-ak. Azul. Ihi, ad nkemmlet tadwilt-nneɣ ɣef wayen yeɛnan les relations, lɛalaqat, assaɣen, s teqbaylit, s tmaziɣt. Ihi, tamezwarut kan ad d-ɣreɣ ayen ad d-iniɣ, neɣ ad d-ḥkuɣ ayen i d aɣ-d-yenna yiwen n gma-tneɣ akkenni s ttawil n tilifu. Wagi isem-is Ḥmed, azul fell-ak d ameqqran a Ḥmed, sslam fell-ak. Ihi, wagi si Lpari, yessawel-aɣ-d si Lpari, d aqbayli, yenna-d: Ini-k walaɣ-ken di tilivizyu, theddrem-d f Lmasiḥ s teqbaylit. Ini-ak setḥaɣ yes-wen aṭas, aṭas. Ini-ak teqqarem-d ḥala lekdubat. Nekkini d aqbayli. Sɛiɣ ddin-iw, ma yella d kenwi tebɣam kan ad tkellxem ɣef lɣaci, tebɣam kan ad txedɛem lɣaci s ddin-agi ajdid i d-tewwim. Teqqarem-d belli i lejdud-nneɣ, Imaziɣen imezwura, l'Afrique du Nord, llan d imasiḥiyen, teqqarem-d belli ula d Saint Augustin terram-t d amasiḥi. Ayagi ur yelli ara, teqqarem-d kan, tebɣam kan ad d-tinim akka. Ihi, ḥṣut kan belli kunwi d ixeddaɛen. Teddmem, tebɣam akka ad tḍefrem iberdan n l'Occident, a sidi, tebɣam ad tuɣalem am nutni. Walit ihi acḥal, ma d les Européens, ma d wiyaḍ, ma d wiyaḍ i yettuɣalen d inselmen. Ḥebset, ḥebset, ur d-qqaret ara les bêtises, akka i yexdem, i d-yenna, ini-ak ihi ḥebset les bêtises-nwen. Wagi d gma-tneɣ Ḥmed si Paris, ad as-nini tanemmirt ɣef imeslayen-agi i ɣ-d-tenniḍ. Yeɛni, nekni ad ten-neddem d imeslayen icebḥen, ad ten-neddem d ayen, yeɛni, yellan, ara ɣ-d-yernun akka di tezmert, d lkuraj i wakken ad nkemmel deg wayen i nxeddem. Iban kan, axaṭer tura kan, akka kan i nettqenniɛ, yeɛni, belli abrid i d-newwi iṣeḥḥa. Arezqi. Amin. Awal-ik ɣef annect-a. Sslam, xas ur t-ssineɣ ara. Akken d-nenna, am tcuba tabrat-agi neɣ asiwel-agi, icuba s asiwel-nni amezwaru i d-neḥka di tedwilt iɛeddan. Sina ula nekkini burkeɣ-k s Lmasiḥ, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xas ur tumineḍ ara yis, nekkini burkeɣ-k. Ayen yeɛnan ak iqqar les bêtises, neɣ lejdud-nneɣ, neɣ ayen s-ihwan ad t-id-yini, wagi nenna-d d lḥaǧa personnel. Ad d-nuɣal tikkelt nniḍen ɣur-s. Ur s-nḥettem ara ayen swayes numen nekkni, ur t-nḥettem ara jamais i d-neṭṭef seg umeẓẓuɣ neɣ i d-neṭṭef bessif, i wakken ad yuɣal am nekkni. Nekkni nqeddec ɣef Sidi Ṛebbi, nefṛeḥ imi nxeddem ayagi, u mazal ad nernu ad t-nexdem, yiwen ur d aɣ-d-iḥebbes ara. D acu kan, ilaq ad iẓer, nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Ayagi bɣiɣ ad s-d-iniɣ. Neḥṣa daɣen d akken ma yella nekkni iṣaḥ-aɣ-d ciṭuḥ-agi n lweqt i wakken ad nehder s teqbaylit ɣef liman-nneɣ irkelli, qa neḥṣu d akken nutni sɛan tilivizyuwat, sɛan daɣ akkagi ttawilat swayes d-ttmeslayen, swayes di leɛmer nreggem-iten, di leɛmer nenna-yasen akka kra, yeɛni, yelha leqder, telha akkagi, akken i qqaren, la considération. La tolérance aussi. Voilà. La tolérance. Xaṭer ma yella heddren yimdanen, tlaq la tolérance, la tolérance. Ula d nitni ilaq ad ilin tolérants, fahma? Donc, dimi d-nniɣ, heddren-d aussi ɣef la démocratie, la démocratie, bɣan akk tilelli, bɣan akk tagdudit akken s-qqaren. Mi d-iḥḍer yewweḍ-d umdan ay ixeddem, ay dɣa, ayen i t-yeɛnan, ayen swayes yesteqneɛ, iferreq akkagi ayen, les convictions-ines. Mbeɛd imdanen ittɣaḍ-iten lḥal, qqaren-d akk lehdur akka, reggmen-d akk. Di tmara ur ten-nerri, acu n lfayda sɛan? Nekkni meqqar lfayda-nneɣ tella. Nettbecciṛ Lmasiḥ, yernu nesɛa azref d ameqqran i wakken ad nbecceṛ, yiwen akken i d-nniɣ ur ɣ-d-iḥebbes ara. Ad k-kkseɣ awal, ay Arezqi, ad t-rreɣ i Kamal, akka. Nekkini akken ad sellmeɣ fell-as, ad s-iniɣ sslam n Sidna Ɛisa fell-ak. Neɣ ad s-iniɣ nekkini Kamal, ur ḍfireɣ ara les Européens, neɣ mačči d Iṛumyen i ḍefreɣ, neɣ les Américains. Nekkini ḍefreɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bac kan ad t-id-smektiɣ, ilul di tmurt n Isṛayil. D ayen i ibeɛden aṭas ɣef l'Europe, d ayen i ibeɛden aṭas ɣef Marikan. i wayen i d-yenna ɣef wayen ɛnan texdeɛem-aɣ, setḥaɣ yes-wen, akkagi, imeslayen-agi. Tura, i ma d-yenn yiwen txedɛeḍ-iyi. C'est que yella wacu sukreɣ, neɣ kecmeɣ s axxam-is, ɛerraɣ-t-id, neɣ kkseɣ-as amḍiq-is n lxedma, neɣ ufiɣ-t-id deg ubrid, ukreɣ-as aportable-is, seg imi teqqarem txedɛeḍ-iyi. Tura ma d agla yiwen temyabɛadeḍ fell-as 100 les kilomètres neɣ 1000 les kilomètres, walaɣ ara amek ad d-tiniḍ txedɛeḍ-iyi. C'est-à-dire yiwen ur tessineḍ, ur k-yessin, ad k-yini txedɛeḍ-iyi. Lameɛna nekkini kan, dima di lewṣaya i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iqqar-d ẓẓallet ɣef yal amdan di ddunit. Nekkini taẓallawin-inu, dɛut s lxir. Dɛut s lxir i wid wen-ideɛɛun s ccer. Nekkini atan s tiẓallawin-inu déjà ẓẓulleɣ fell-as, lxaṭer acḥal d abrid ẓẓalleɣ ɣef Leqbayel bac ad d-ldint wallen-nsent. Nekkini lwaǧeb-iw amezwaru d wagi kan. Ad ẓẓalleɣ bac ad d-ldint wallen-is. Lukan après yeqqel yeɛqel d gma-s nekkini. Lukan a Kamal, gma-tneɣ Ḥmed, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-as, yeɛni as-yefk Ṛebbi lǧehd, ad ibarek Ṛebbi tawacult-is irkelli. Amin. Isem-is, ad t-id-temlileḍ akka di lqahwa neɣ acu, ad tettqeṣṣirem, ad k-d-yini imeslayen-agi yakk. D acu-tt la réaction-inek ar ɣur-s? Amek ara tili? Amen-iyi, lukan ad t-id-mmagreɣ di lqahwa, i yi-d-yini akk lehdur-agi, ruḥ ad s-xellṣeɣ lqahwa. D aya. Ad as-xellṣeɣ lqahwa. D acu s-txedmeḍ, wehmeɣ, ttṛaǧuɣ. C'est-à-dire, d lexda-agi zemreɣ ad as-terreɣ di lqahwa, tbarkeɣ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Voilà. Karim, qqaren-ak ismeḥ-iyi, yeɛni, aḥlil. Nekkini zemreɣ ad d-iniɣ kan aḥlil, xaṭer ma tettwaliḍ tamment, akken s-teqqar tamment, ma tettwaliḍ kan s wallen-ik akked ma tt-tɛerḍeḍ akka s uḍad-ik ad tt-tmecḥeḍ, d snat leḥwayeǧ yemxalafen. Nekkni nwala-tt s wallen-nneɣ, neɛreḍ-itt-id s yixfawen-nneɣ akka s iḍudan-nneɣ, nufa-tt bninet, ẓidet, nessebleɛ-itt, neḥla. Win i tt-mazal kan yettmuqul-itt neɣ iɣunza-tt, win d ccɣel-is. Ad s-d-ifk Ṛebbi taswiɛt swayes i yezmer ad yaweḍ am nekkni, ad d-yeɛreḍ akka lbenna-ines, ad teɛǧeb-it, ad teḥlu, dɣa ad d-ifk ccahada ɣef Lmasiḥ, xaṭer d ayagi i yettraǧu Lmasiḥ deg-s. Bɣiɣ ad d-fkeɣ, ad kemmleɣ kan yiwet n lḥaǧa, tesmektay-d vraiment tesɛa azal d ameqqran. Ihi, yella yiwen akkagini di la Bible qqaren-as Bulus. Bulus-agi yella d yiwen n wat Isṛayil i yeṭṭfen di ddin n wat Isṛayil, yesɛa afriwen ɣef ddin n Isṛayil. Ihi, isem-is ameɣras neɣ le martyr neɣ ccahada, isem-is ccahid amezwaru i yeɣlin ɣef tmasiḥit, qqaren-as Étienne. Ihi, asmi t-rejmen wat Isṛayil, asmi rejmen Étienne, Bulus yella dinna. En plus, yeqbel imi i t-nɣan. Laxaṭer iɛud yeqqar-as, Étienne axaṭer d amasiḥi i yella. Nɣan-t axaṭer d amasiḥi. Donc, Bulus iɛud yeqqar-as Étienne yexdeɛ ddin-nsen. Meɛna ad nwali ar zdat, asmi tafat n Lmasiḥ tfeǧǧeǧ di tudert-is, nwala belli amek i yeqqel, yeqqel netta i yellan yettqehhiren akkenni imasiḥiyen, netta i yeggaren akkenni leḥbas, asmi s-yeggaren lɣaci akked lxalat-nsen ɣer leḥbas, ɣer axaṭer llan d imasiḥiyen, yeqqel netta bdat yettbeccir Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeqqar-asen belli d tagi i d tidet. Ihi, nekkini, dagi d tiɣri ara fkeɣ i yal amasiḥi i d-isellen, akk i wid i ɣ-d-isellen, ma d agla nexzer tira iqedsen, ḥaca abarek ara nbarek wid ur numin ara s Lmasiḥ, neɣ wid i d-iqqaren imeslayen n diri. Tura, ur newwiḍ ara ɣer tagi, ad d-nini, tmenɣiwt neɣ acu, ad tt-issebɛed Rebbi fell-aneɣ. Amin. Nekkni ur nneqq, ur nqebbel ad ɣ-nɣen. Akka, tura, yeqqar-as winna, ur nɣiɣ ur ukireɣ, c'est-à-dire ulac, ula i d-sukksem. Tura ma yella ɣef wayen yeɛnan liman-iw d wayen yellan deg wul-iw gar-aw akked Rebbi, ayagi, d ccɣel-iw. C'est personnel. Non, nitni a Karim, ak-qqaren meḥsub, mačči kan d keččini. Ayɣer tumneḍ kečč, ur k-d-qqaren ara akkagi keččini ayɣer tumneḍ. Soi-disant akin awer d-uɣaleḍ akk, amen ɣef yiman-ik. Mi ak-iqqar ccɣel am wakken txedɛem-aneɣ, meḥsub am wakken ma nettmeslay akka ɣef s ttawil akin n tilivizyu, am wakken nhedder-asen i yimawlan-nsen, neɣ i teysetmatin-nsen, i leḥbab-nsen, neɣ acu, am wakken nettkellix-iten. Yezmer lḥal d leḥkem-is kan netta, d ljujmu-ines, mais ur sen-yettalas ara ula i yimawlan-is, neɣ i yimeddukal-is, neɣ i les cousins-ines, neɣ acu ad k-d-iniɣ nekkini, ur sen-yettalas ara même pas ad amnen neɣ ur ttamnen ara, xaṭer mačči d akellex i sen-tkellex, neɣ ur nettḥettim ara fell-asen, d nitni s yiman-nsen ay jujin, ay ḥekmen. Ma yella kra i d-neqqar akkagi, diri-t akka d-tenniḍ akka. Sidi Ṛebbi yefka-aneɣ-d lbaraka-agi, ttawil-agi n tilivizyu, nebɣa ad s-nili d sser i wakken ad yaweḍ lexbar n lxir, xaṭer nekkni ur nelli ara d les égoïstes. Newwi-d leslak n terwiḥin-nneɣ, leḥmala n Sidi Ṛebbi deg wulawen-nneɣ, ur nebɣi ara ad tt-neǧǧ kan i yiman-nneɣ nekni. Atan l'objectif-nneɣ, nebɣa ad t-nefreq s wul-nneɣ zeddigen yeṣfan, ad t-nefreq, ad t-nessiweḍ i ukad yellan di lexṣaṣ n wayaki. D ayaki bɣiɣ ad sen-d-iniɣ. Nekni neqqar kan belli lweqt d inigi, ttarix, l'histoire daɣenni, d nettat ara d-ibeggnen ar zdat, yeɛni anwa yesɛan lḥeqq d win iḍelmen, yella daɣenni Sidi Ṛebbi d ccahad ameqqran. C'est-à-dire, d netta i yeṭṭfen tidet s lekmal-is. Tella yiwet n lḥaǧa akkenni, isem n tidet. Akken yiwen tidet. Tidet ɣer kra lɛibad d taɣawsa, d lḥaǧa, une chose, c'est une chose, ttnadin-tt ad tt-afen d lḥaǧa yellan d tidet. Lameɛna ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ di Linǧil, tidet, c'est une personne. Tesɛa ṛṛuḥ. Akken i qqaren c'est un être, c'est une personne. D Sidna Ɛisa s timmad-is i d-yennan, d nekk i d tidet. Ẓriɣ ara ma yella vous faites un peu la différence par rapport à cela. Kamal. Nekki d acu bɣiɣ ad ak-d-rreɣ ɣef tidet-agi-nni, ass-agi di ddunit, justement, lɣaci heddren akk ɣef tidet. Mkul yiwen yekkat amek ad tt-id-yessefhem. Mkul yiwen yettnadi, wa yettnadi s umezruy, wa yettnadi s la philosophie, wa yettnadi s tidet. En plus, llan kra wid mačči kan ttnadin s leḥwayeǧ-agi, llan wid i yumnen diɣen tidet tella deg di la science. Ad d-yas wass ahat ad d-afen tidet. Lameɛna, d acu-tt, kan xẓer, ma akin yiwen ttnadiɣ tidet. Ziḍ, en réalité, d acu i ttnadin? En réalité, ttnadin afraḥ n terwiḥin-nsen. Tura i d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Yiwen ma t-id-tafeḍ yetqelleq, yettqellib. C'est que yella lḥaǧa i t-ixuṣṣen. Tfehmeḍ neɣ? I diɣen netta, ayagi i ten-ixuṣṣen akkagi-nni, d tidet-agi i ten-ixuṣṣen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d d nekk i d tidet, am akkagi i t-id-tenniḍ akkagi. Karim, oui. Ruḥ ay Arezqi. Bɣiɣ kan ad uɣaleɣ ar tikli umasiḥi di tmetti akka, akked la société, akked leḥbab-is, imeddukal-is, wid i s-yettilin, amek i ilaq ad yili. Dɣa amek taɣ-d-ismektay-d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d-ismektan s yiman-is, axaṭer nekk ur heddreɣ ara aṭas Ṛṛuḥ akka n Sidi Ṛebbi, bon, ẓriɣ-t deg yella, mais tikwal qqareɣ-d acu i d-iqqar. Ismektay-d, iwwi-yi ar les miracles ixdem, lmuɛǧizat ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Di leɛmer ur d-nnint Tira Iqedsen belli ayen akken ixdem, ixdem-it kan i yimasiḥiyen. Isker-d wid yemmuten, nnan-ak isker-d yelli-s n Jairus, ur d-nnin ara belli d amasiḥi. C'est un officier romain. Non, mais Jairus, non, d win nniḍen. Jairus d win nniḍen. Yelli-s tamecṭuḥt, tin yesɛan 12 n sna di leɛmer-is, ini-as taqcict tekker. Ur d-nnin ara belli d amasiḥi, ur d-nnin ara belli yettamen s Sidna Ɛisa yakan, mais après, nnan-ak yumen belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad t-isseḥlu. Xas ur yumin ara yis, ur t-iḍfir ara, yedda ara deg ubrid-is ahat di tezwara, mais yumen belli Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ad t-isseḥlu. Donc, nekkni kif kif nezmer ass-agi ad d-nawi, ad d-nesseḥyu albaɛḍ. Xaṭer mačči ama nesseḥya-t-id si lmut-is akka yemmut, neṣṣeḥ ɣelqent wallen-is, nezmer ad t-id-nesseḥyu s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s wawal n Sidi Ṛebbi ameqqran ad t-id-nesseḥyu si lmut-nni n ṛṛuḥ i yesɛa. Ad d-naf daɣen Sidna Ɛisa asmi yefreq aɣrum akked iḥewtiwen-nni i 5000 n yemdanen. Ur d-yenni ara daɣen belli d imasiḥiyen winna, ini-ak d wid i t-iḍefren, d wid yumnen yis, akka bɣan ad slen i wawal-is. Sidna Ɛisa d acu i sen-yerra? Iferq-asen aɣrum, lluẓen, llan lluẓen, xuṣṣen, yefka-yasen ččan 5000 n yemdanen s sin iḥewtiwen, s xemsa teḥbulin n weɣrum. Twalaḍ lmuɛǧizat i yexdem Sidi Ṛebbi? Llan wiyaḍ ahat ruḥen, ttun akk lxir-is, y a pas de problème. Alors Sidna Ɛisa ass-agi yewjed, axaṭer Sidna Ɛisa d yiwen ur ixeddmen ara lxilaf gar yemdanen. Ili-k d aṛumi, ili-k d amarikani, neɣ d aisraili, neɣ d aɛrab, d aqbayli, d acinwa, ur ixeddem ara lxilaf. Xaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel aṭas ddunit, d imi d-ifka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mmi-s awḥid, i wakken s kra n win yumnen yis ad ittwasellek. Ula d nekkni nesɛa tamuɣli-agi zik, ar medden akkagi qqar-as, winna ahat, meḥsub akka imi kan d imasiḥiyen, winna puisque yumin ara s Lmasiḥ, yedda ara deg ubrid-nneɣ, ahat, s nanef netta di ccɣel-is, nekkni di ccɣel-nneɣ. Xaṭi, nekkni nettɛic di ddunit, xas mačči n ddunit i nella. Xaṭer nekkni laṣel-nneɣ igenwan, Sidna Ɛisa igenwan, laṣel-nneɣ igenwan. D acu kan, skud mazal-aɣ di ddunit-agi, skud mazal-aɣ nettidir ɣef lqaɛa-agi, d azref-nneɣ aussi ad nesɛu, ad nemḥabab akked yemdanen, mebla ma lcompromis. Bla ma lcompromis, ur ẓriɣ amek ad t-id-sfehmeɣ s teqbaylit. Mais, c'est-à-dire, bla ma nemyecrak leḥwayeǧ akkagi, ɣas nemxalaf, kul yiwen, yeɛni d ubrid-is, kul yiwen d ccɣel-is, ad yili kan, ad d-iniɣ, tezmer ad tili lxawa, ad tili tdukli akka, muḥababa, qqaren akka neɣ ala? Ad tili tdukli, c'est-à-dire, ɣas yella lxilaf ama di liman, ama deg wayen nniḍen, yeɛni. Donc, ad yili kan leqder. D tagi i d leḥmala. Dɣa Sidna Ɛisa lefhama tennerna aṭas, a Karim. Ayɣer lefhama? Imi qqaren lefhama. Lefhama, ma k-id-fehmeɣ, ma k-qadreɣ, tqadreḍ-iyi, c'est-à-dire, mačči i d-yini kan walbeɛḍ lḥaǧa kan. Ma ara d-hedreḍ ur k-nsellɣ ara. I tesleḍ ara. Ilaq ad d-iwal migaphone. Ah, kan. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, teqqareḍ ilaq ad tili la tolérance akked lefhama. Lefhama-agi yefka-tt Rebbi i yimdanen, mi imdanen daɣen ilaq ad tt-id-ṭṭfen, i wakken ad fehmen wiyaḍ. D annect-agi, Kamal, donc, ilaq ad tili tdukli akked wiyaḍ, ɣas xulfen-aɣ, ad ten-nḥemmel, ad ɣ-ḥemmlen, xaṭer Sidna Ɛisa yenna-yak, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Donc, ɣas d aɛdaw-ik, yerna ad t-tḥemmleḍ, ad teqqimeḍ yid-s, ad teččeḍ yid-s, ad teḍseḍ akk yid-s, acu tenniḍ? Bɣiɣ ad d-ɣreɣ akka tseddar di Tira Iqedsen i d-iheddren même ɣef wacu i d-qqareḍ akka tura keččini, zemreɣ ad d-iniɣ. Ihi, bɣiɣ ad d-ɣreɣ deg kra tseddarin i yesɛan lmeɛna lqayet. Ifariziyen d kra n lɛulama n ccariɛa, wagi ihedder-d ɣef wat Isṛayil. Donc, Ifariziyen d kra n lɛulama n ccariɛa i d-yusan si temdint n Lquds, nnejmaɛen-d ɣer Sidna Ɛisa. Walan kra seg yinelmaden-is tetten aɣrum mebla ma ssarden ifassen-nsen, akken tella di lɛadat-nsen. Axaṭer Ifariziyen akked wat Isṛayil ur tetten ara uqbel ad ssirden ifassen-nsen, imi ṭṭfen di lɛadat n lejdud-nsen. Dagi ad nwalit belli at Isṛayil i yellan d at ddiyanat, ṭṭfen di ddin i sen-d-iǧǧa Sidna Musa. Sɛan yiwet n lɛada, uqbel ad ččen, ssiriden ifassen-nsen. Ihi, inelmaden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur ssiriden ara ifassen-nsen, dɣa usan-d nnan-as: "Ayɣer ur tessiridem ara ifassen-nwen?" Dagi ad nwalit belli wigi sɛan ddin, ḍefren abrid. Ad nwali, ruḥen nedhen i wid i yeddan deg ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna ad nwali Sidna Ɛisa Lmasiḥ amek i sen-d-yerra. Yeqqar-asen tura kunwi tɛebdem Ṛebbi s icenfiren-nwen kan. Lameɛna ul-nwen yebɛed ɣef Sidi Ṛebbi. Ihi d tagi i ddyana. Ddyana, ad tɛebdeḍ Sidi Ṛebbi, amek ad d-niniḍ, s lexdim n sufella. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nwali amek i sen-d-yerra, yehder-asen tidet, yenna-as belli s icenfiren-nwen kan. Nekni daɣen netta i yellan deg ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xas akkagi ad aɣ-d-inin ayɣer i txedɛem, i teǧǧam ddin-nwen n zik, tḍefrem abrid nniḍen. Dɣa akka ad d-smektiɣ yiwet n lḥaǧa tesɛa azal d ameqqran. Teẓriḍ belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči d ddin i d-yewwi. Aṭas i iɛudden belli ddiyana tamasiḥit tettsellik. I yettselliken d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yettwaṣelben deg udrar n Gulguṭa. Sidna Ɛisa Lmasiḥ jamais yewwi-d ddiyana. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: "D nekk i d abrid." Lmeɛna-s, win iddan deg ubrid n Lmasiḥ d win ay yettwaselken. Lmeɛna-s, win yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta i d tidet-ines, d win ay yettwaselken. Xaṭer ddiyana, ahat ak-tini ẓẓal snat tikkal neɣ tlata tikkal deg wass, bac ad tqerrbeḍ sɣur Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ilaq dima, chaque dqiqa, chaque la seconde, ilaq ad yili deg wul-nneɣ, ilaq ad yili deg wallaɣ-nneɣ. En plus, ilaq ad d-ruḥeɣ, ilaq ad as-ẓẓaleɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči kan t-id-ttmektayeɣ ɣef 9 n ṣṣbeḥ, neɣ t-id-mmektiɣ ɣef 11 uzal, akkit, je ne sais pas, 5 n tmeddit, après ad t-ǧǧeɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yumeṛ-iyi-d d akken t-id-ttmektayeɣ chaque seconde. Chaque seconde ilaq ad t-id-ttmektayeɣ. Ama di lxedma-inu, ama d lɛilaqa-inu gar-i d gma i yellan, i iḍefren ddiyana nniḍen i ixulfen, ama gar-i d baba i ixulfen ddiyana nniḍen. Donc, d tagi i ilaq, d tagi d tiklit tamasiḥit i ilaq, neɣ d lɛilaqa i ilaq ad tili gar umasiḥi d win yeṭṭafaren ddiyana nniḍen. Voilà. Donc, si leqder tettak-d tudert, tettak-d lehna, daɣen tetturas-d lehna, ladɣa leḥmala, Rezqi. Ad iniɣ, oui, d ayen yelhan i d-tenniḍ. Aussi, daɣen, cchada tameqqrant, cchada. Le témoignage. Le témoignage umasiḥi d lwaǧeb ilaq ad yili, d ayen igerrzen. D acu kan, tikwal, imdanen akka ttɛassan, ad k-walin kan kečč d amasiḥi, ad k-ttɛassan ixef ɣef ixef. Am akken ad k-walin tdenbeḍ, tesxeṣreḍ, ahat tɣelḍeḍ akka, irkelli. Dɣa akka sen-iniɣ belli amasiḥi d amasiḥi, d amdan toujours i yeqqim, bien, yettwakkes ddnub-is, yettwamḥa ddnubat-is, yettwamḥa ddnubat-is, yettwasellek. Lameɛna, tant que mazal di lǧetta-yagi-nneɣ, yella wanda nɣelleḍ. Mačči mi nɣelleḍ kan, neɣ iɣelleḍ walbeɛḍ umasiḥi akka sin, ah, d waki, arǧu-k ihi ad uɣaleɣ ɣer deffir. Non. Sidi Ṛebbi yettbarak-aneɣ, yettṣeffi-aneɣ ass s wass, yettarra-yaɣ d imqeddsen. Yella wanda même tira iqedsen qqaren-ak kenwi d imqeddsen, ssawalen-aɣ-d kenwi d imqeddsen. Ma xas neɣleḍ, Sidi Ṛebbi yettsamḥ-aneɣ ddnubat-nneɣ. Amcum d win iɣelḍen mebla ma yettwasemḥen ddnubat-is. Ma yuɣal-aɣ-d akkiki, lɛalaqat i ilaqen ad ilint gar umasiḥi akked win ur nettamen ara s Lmasiḥ. Axaṭer, i k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Mmektaɣ-d yiwet teqsiṭ akkenni, yiwen akken, yiwet tmeṭṭut akkenni akked lgrup-ines, ad cennun akka di berra, ad cennun akka ɣef Lmasiḥ di berra, jemɛen-d akkenni les SDF. Widak irkelli ixuṣṣen akka yeggan di berra, snejmaɛen-ten-id, bɣan ad sen-xedmen un gala akka, dɣa ad sen-cennun, dɣa ad sen-cennun, inṭeq-d yiwen akken deg-sen, yenna-yas: "Ruḥet ad tɣennim ɣef Lmasiḥ di les églises-nwen, mačči di berra ad tettɣennim." Tfehmeḍ amek? Ṣafi, ruḥet ad tbecrem Lmasiḥ-nwen di les églises, mačči am akken nekkni dɣa s tilivizyu, am akken aɣ-d-inin, ruḥet ad tbecrem di les églises. Amek i s-tenna teqcict-nni? Tenna-yas, teḥbes tagiṭart-nni-ines. Tenna-yas: "A gma, ad k-d-iniɣ, i lukan Lmasiḥ ittubeccer kan zdaxel les églises, ur ttiliɣ ara ass-agi d tamasiḥit, axaṭer nekk di leɛmer-iw ur kcimeɣ ɣer l'église." Twalaḍ à peu près amek? Nettat tettɛici di berra, d imdanen llan di berra i s-d-ifkan cchada yelhan, i s-d-ihedren bac k-tumen s Lmasiḥ. I lukan zdaxel kan tmezgidiwin, ahat ur tettwaslak ara. Nekkini kif kif, i lukan di les églises ahat ur ttamneɣ ara, keččini ahat a Karim, wayeḍ, wayeḍ. Cwi kan, nekkni, akka d-nenna akka, d tafat n ddunit, c'est des lettres vivantes. Nenna-d Lmasiḥ di yal amkan. Amin. Lmasiḥ di les églises, Lmasiḥ deg ixxamen, Lmasiḥ deg umkan ixeddim, Lmasiḥ deg Ma truḥeḍ s amarca ad teqḍuḍ. Lmasiḥ di sbiṭarat. Amin. Yella, llant aṭas n cchadat, dɣa llan kra les jeunes akka imasiḥiyen, des étudiants, tteffɣen, ttruḥun ɣef sbiṭarat, keččmen, yeɛni, ar sbiṭarat, deɛɛun ɣef imuḍan, i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-yesseḥlu, yeɛni ttawin akka ijeǧǧigen i yimuḍan, ssefraḥen imuḍan. Llan wid yettḥussun s leqriḥ n wiyaḍ. Ayagi, ɣas akkenni ur t-nesɛi ara uqbel ad nuɣal d imasiḥiyen, lameɛna s lweqt mi nessen Sidna Ɛisa, yerra-d deg wulawen-nneɣ aẓar n leḥmala. Amin. Annect-agi, yeɛni, d ayen yesɛan azal s waṭas. Ayagi d ayen i jerrbeɣ di tudert-iw, balak ahat d ayen i tjerrbem daɣen ula d kenwi. Ttwaliɣ Kamal mi ara d-ihedder, tetteffeɣ-d akka la sagesse, tetteffeɣ-d yiwet n lḥikma, a sidi, ayagi a Kamal, est-ce que zik, est-ce que uqbel ad tissineḍ Sidna Ɛisa, telliḍ akkagi, neɣ tḥulfaḍ s ubeddel akka di tudert-ik? Ẓriɣ akken i qqaren akkenni, nekkni qqaren, nesɛa lemtel ɣur-neɣ qqaren, d lɛar wi cekkren tarwiḥt-is, tfehmeḍ? Mačči nekk ad d-cekkren iman-iw. C'est un témoignage, d cchada. D cchada, wid akka i yessnen, neɣ beɛd aṣḥab arrac n taddart-iw, neɣ ma tmugreḍ-ten ẓran. D tidet, nekk ur k-d-ttzuxxu ara, ass uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, lliɣ d aṭuɛici. Akka am nekki, akka am widak akk nniḍen ur yumin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mais, asmi i d-tusa tafat ɣur-i, seǧǧdeɣ zdat Sidna Ɛisa. Ur, amek ad d-iniɣ, ur sseɣreɣ ara ul-iw, xaṭer Sidna Ɛisa yenna-d, ma tsellem i wawal-iw, ur sseɣrayet ara ulawen-nwen. Ihi, ass-agi-nni, kra n umdan ara isellen i wawal n Lmasiḥ, ur ilaq ara ad isseɣer ul-is. Acu n nnaṣiḥa ara d-tefkeḍ i lɛibad yebɣan, i wid i ɣ-d-ittwalin bɣan ad uɣalen d imasiḥiyen akka tura? Tura, wid yebɣan vraiment ad uɣalen d imasiḥiyen, ad ten-d-ɛerḍeɣ kan ad ẓẓallen, ad ɣelqen allen-nsen ma bɣan, neɣ ma ulac ad tent-ldin, axaṭer Sidi Ṛebbi yettwali-d ulawen. Init-asen kan: "A Baba Ṛebbi yellan deg yigenwan, qebleɣ-k d amsellek-inu, qebleɣ Lmasiḥ, mmi-k ɛzizen i d-tefkiḍ, yemmut fell-i, umneɣ s wayagi, aččar-d ul-iw d lferḥ-ik, aččar-d ul-iw d ṛṛeḥma-inek. Nedmeɣ ɣef lexdayem akk n diri i xedmeɣ. Amin. Nedmeɣ ɣef ddnubat-iw. Semmeḥ-iyi-ten a Baba Ṛebbi ɛzizen. Aql-i uɣaleɣ-d s abrid-ik. Ṭṭef-iyi afus ad dduɣ deg ubrid-ik i lebda, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Xaṭer d kečč i d tidet, kečč i d abrid, kečč i d tudert. Bɣiɣ ad iliɣ, ad idireɣ i lebda, a Baba Ṛebbi ɛzizen." Amin. Amin, amin. Akka ihi, ma tebɣiḍ ad tqebleḍ Sidna Ɛisa di tudert-ik neɣ di tudert-im, ssuter-as, ḍleb-as, in-as imeslayen-agi i d-tesliḍ akka tura kan, teɣreḍ Linǧil, ad tnadiḍ ɣef imasiḥiyen yellan di taddart-ik neɣ di la région-inek neɣ inem, ad k-d-sfehmen daɣen akter n wayagi, heggi-d tagiṭart-ik ad nekfu s ccna. Tura ul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ f imeslayen, s wid ara ḥemdeɣ amsellek-iw. Tura ul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ f lehdur ẓiden, s wayes ara cekkreɣ amsellek-iw. Zik tedduɣ deg ubrid-iw sani iḍul, dima ul-iw yeččur d lxuf, ɣer zdat ur yettmuqul, am terɣal iteddun s acruf. Zik tedduɣ deg ubrid-iw sani iḍul, dima ul-iw yeččur d lxuf, ɣer zdat ur yettmuqul, am terɣal iteddun s acruf. Tura ul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ f imeslayen, s wayes ara ḥemdeɣ amsellek-iw. Tura ul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ lehdur ẓiden, s wayes ara cekkreɣ amsellek-iw. Tusa-d tafat seg igenni, tenfa ṭṭlam yezgen ɣef wallen, ziɣ d imednuben irkelli, siwa Ṛebbi-nneɣ i izeddigen. Tura ul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ f imeslayen, s wayes ara ḥemdeɣ amsellek-iw. Tura ul-iw yetedden, imi ẓriɣ leslak s wallen-iw, ad nadiɣ f lehdur ẓiden, s wayes ara cekkreɣ amsellek-iw.